وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sininna to malebbiki hadir, loni mai natopada sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba famase simatana ritu ro idi maneng, alhamdulillah, kita hadir bersama pada kesempatan kali ini ri lalenna masijitta untuk papole siare egana amala madeceng, ya insyaallah engka ritu mancaji saba natopada salama ri lino makkotoparo salama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan salam senantiasa kita peruntukkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de' nafaja mapatu-patukengngi decengnge masse ri sininna umma'na, dengan harapan bahwa insyaallah secara keseluruhan daripada umma Rasulullah engka ritu wedding salama tama ri laleng suruga pammasena tu Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbiki hadir, insyaallah ke depan kita akan melaksanakan satu ibadah yang sangat mulia. Iyanaritu ibadah kurban atau udhiyah dalam bahasa fikihnya, ya. Ri lalenna akorang malebbi'e, narampe ritu adanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fasalli li rabbika wanhar." Fasalli li rabbika, assempajakki nakarena Fuammu. Wanhar, nennia akkarobaki nasaba Fuammu to. Ini perintah sesungguhnya untuk ifapole ritu sempajang alleperengnge. Jadi ulama kita mengatakan fasalli rabbika di situ adalah termasuk sempajang allepereng karobae. Ya. Wanhar, nennia akkarobaki. Nah, sehingga dalam ayat ini engka dua perintah. Yang pertama adalah perintah melaksanakan sholat, yaitu sempajang Idul Adha terutama. Nah, kemudian yang kedua adalah karoba, ya, kurban. Sehingga sebelum kita masuk pembahasan kurban, saya ingin menyampaikan dulu hal-hal penting yang terkait dengan sempajang alleperengnge. Nah, terutama matu iye sempajang allepereng karobae. Ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan. Yakko allepereng karoba itu disunnahkan, sebelum loki malleppe, de to manre jolo. Ya, de to minung jolo, kemudian de to mappelo, idi pappeloe. Iya. Ya, aja jolo tasikki pelota. Iya. Kenapa hadirin saya muliakan? Nasaba iyaro sempajang allepereng karobae melo ifasija-sijaki ipogau. Dalam artian bahwa iya natamani wettunna ifogauni, berbeda dengan Idul Fitri. Nah, iya tosi tu narekko Idul Fitri justru ifattanjeng-tanjengi jolo nappa ifapole ro. Kenapa? Nasaba yerengi kesempatan selessuretta wettuero untuk menyelesaikan zakat fitrahnya yang belum terlaksana. Makkedaki tu kapang, maka terlambat ladde mana massekke pittara de'pa naselesai, lettu allepereng. Begini, nasaba biasa engka iyaro tau, esso terakhirna mani Ramalang nami mana. Kan begitu persoalannya. Iya. Persis hari terakhir Ramadan, jaji anakna atau eppona jaji. Sehingga belum sempat terlaksana zakat fitrahnya hari itu, bajanna mani kasi napasempa. Makanya diberi kesempatan untuk menunaikan zakat fitrahnya itu sebelum ipapole sempajang alleperengnge. Nasaba itu zakat fitrae sampai pelaksanaan sholat hari raya itu bisa dikeluarkan zakat fitrah. Magini zakat fitrah ki ro nanae, nasaba naratte cedde Ramalang, naratte tu uleng Syawal. Nah, jadi iyatu sara'na nappa wajib zakat fitrah kita seddi rupa tau, yakko naratte manengngi, naratte dua uleng. Uleng Ramalang sibawa uleng Syawal, Syawal. Ya, kero iya. Yakko seddimi nalolongeng uleng, de nawajib zakat fitrah. Misalnya, pura meni mangaribi hari terakhir Ramadan, nappa jaji ero nanae, itu tidak wajib zakat fitrah lagi nasaba de'na naratte Ramalang. Nah, atau mungkin ada orang yang meninggal dunia di dalam bulan suci Ramadan, itu tidak wajib zakat fitrah. Nasaba de naratte Syawal, uleng Syawal. Ya. Tapi seandainya ada anak lahir sebelum azan maghrib hari terakhir Ramadan, setelah maghrib meninggal dunia, nah, ini kena zakat. Nasaba naratte cedde Ramalang, naratte to cedde uleng Syawal. Nah, sehingga isunnakekki manre jolo sebelum loki malleppe appittarakeng, nasaba meloki isuro monro-onro mattajeng-tajeng. Nasaba yekko de to manre, de to minung, tolo mattajeng, wah, wedding jaji pakkatobbai si matu nanu, nasutuna nasi pakkatobba maka lampe. Alena malewaseng. Alena malupu, nappa naseng iyaro pakkatobbai malampe katobana. Ah, makanya disunnahkan manre tosiki jolo, iye. Ah, kalau Idul Adha tidak, justru aja jolo to manre. Nasaba meni fasija-sijaki pogau. Apa yekko yaressi kesempatan manre, oi, male siwettu. Apalagi ko bukkattona nae nanreang, maka itta. Jadi itu hadirin saya muliakan. Nah, sininna to malebbi ke hadir, kemudian iyaro sempajang allepperengnge, biasa tu engka iyaro mappakkedde istilahna. Makkomentoro di okko Masjid Nurul Bilal. Engka mappakkedde seddi, mappagguru. Nah, sering kita dengar, makkedaro pappaggurue, pada engkalinga manenni salli'na sempajang alleppereng, ya, karobai misalna, alleppereng karobai. Nah, nabacani. Usalli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Na taniapa iyaro naseng yaddekengi. Ha? Taniapa naseng iyaro yaddekengi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar. Iyanaro naseng pakkuli-kuli kapitu rakang mammulangnge, ikkalima rakang maduae, sangadinna takabbir intikalengnge, sallu salat. Kan begitu biasanya. Padahal sebenarnya perlu dipakanjaki. De nasala tapi meli pakanjaki. Bagaimana salat hari raya sesungguhnya? Jadi begini, yakko ifaggurui tauwe massempajang alleppereng, ifaggurui jolo salina, usalli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Nah, bettuangenna, uniakeng massempajang sunna alleppereng karoba duang rakang rigau engkaku makkace karena Allah. Nah, takabbereni, Allahu Akbar. Nah, setelah itu kita membaca doa iftitah. Ah, doa iftitah. Iyaro napappakkedde, de narampengeng iyaro tauwe ro. Harusnya disampaikan itu. Ibaca ka doa iftitah. Makkeda engka ga doa iftitahna sempajang lepperengnge? Engka. Sininna sempajangnge, sempajang sunna, sempajang parellu, engka maneng ritu doa iftitahna, kecuali sempajang tomate. Nah, jadi iyatu sempajang tomate degaga doa iftitahna je. Jadi narekko massempajang allepperekki de to mabbaca doa iftitah, berarti sempajang tomate tipu ko. Kan begitu ya. Nah, sebab itu ko massempajang tomateki, purata mattakabbere pertama, takbiratul ihram, langsung Fatihah. Tidak ada doa iftitah. Nah, jadi tabe ya massempajang to mate ki aja tabaca makkeda Allahu Akbar kabira walhamdulillah, de gaga ya. Tidak ada itu. Satu-satunya salat, satu-satunya salat yang tidak ada doa iftitahnya adalah sempajang to mate. Jadi, ko massempajang sunna ki na de to mabbaca doa iftitah, fada tu laona massempajang to mate. Iya, makkeda massempajang to mate sika onnang ko Masjid Nur Bilad. Semangi naseddi wabbaca doa iftitah. Jadi hadirin hadirat. Jadi tette ibaca doa iftitah Allahu Akbar kabira, yakko purani mattakabbir ihram. Nah, setelah itu kan begini kita membaca doa iftitah. Yakko selesaini iyaro doa iftitahta, mattakabbirni faimeng. Allahu Akbar, nappa ibaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Takabbir sigi. Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sampai takbir ketujuh. Nah, cuma hadirin saya muliakan, setelah takbir ketujuh, de nagaga tasebbe ibaca. De nagaga tasebbe. Jadi, iyatu takabbere'na, de narifattungkeki tasebbe, tidak. Hanya antaranya saja diisi dengan takbir. Pallaungennami ro dua takabbere'ro itaroi tasebbe. Ya, de nipattungkei. Jadi, pitu takabbere'na rakang mammulangnge, ennemmi tasebbena. Nasaba de nipattungkei. Ye, itu mungkin perlu dipahami, ye. Jadi, saya ulangi bahwa pitu takabbere'na rakaat pertama, ennemmi tasebbena. Nah, wedding nipahang kira-kira? Nah. Nasaba de naripattungkeki iyaro takabbere tasebbe. Nah, puraki takabbere pertama, tasebbeki. Takbir kedua, tasebbe. Takbir ketiga, purero, tasebbe. Takbir keempat, purero, tasebbe. Takbir kelima, tasebbe. Takbir keenam, tasebbe. Takbir ketujuh, de'na tama tasebbe. De'na. Makanya itu Bapak Ibu, narekko biasa engka tau imam, imam mappaleppe, de'na tu nattasebbe, langsung mabbaca Fatihah tu. Ko purani mattakabbere ketujuh, nah, langsung itu mabbaca Fatihah. De'na nattasebbe. Ya, nah. Kemudian, rakaat kedua, lima takabbere'na. Jadi, pada saat bangkit dari rakaat ke pertama, Allahu Akbar, makkomuki jolo. Nappa mattakabbere paimeng. Allahu Akbar, irekeni ro seddi. Nah, ibacani makkeda, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Nah, mattakabbere sikit. Allahu Akbar. Gangka takabbere malima. Tapi setelah takbir kelima, de'na to mattasebbe. Nah, sama tadi. Setelah takbir ketujuh, de'na to mattasebbe. Berarti yakko lima takabbere'na ritu rakang maduae, siagami tasebbena? Ah, betul. Wah, luar biasa. Eppa'mi. Jadi lima takabbere'na, tasebbe, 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 eppa. Nah, iyaro ko purani mattakabbere malima, de'na taro tasebbe munrinna, de'na. Langsungni mabbaca Fatihah iyaro imangnge. Nah, sininna to malebbi, kemudian ada persoalan. Biasa engka imang nallufaiwi bilangenna takabbere'na. Nappai lima. Mabbacani bi Fatihah misalnya. Ya. Nah, agani meli fuga ko makkero? Nah, yakko engka imang takkalufa, iyaro di mamungnge diikuti saja. Ajana to mema. Ajana to marukka. Ye. Karena hadirin yang saya muliakan, takbir itu sesungguhnya hanya sunnah hay'ah. Sunnah hay'ah, tidak sampai merusak salat Idul Adha kita, yakko takko nallufaiwi takabbere'na. Bahkan biasa engka imang, yakko pole rakaat pertama, menre langsung Fatihah. Nallupai mattakabbere. Biasa? Biasa engka makkere. Orang pengalaman, biasa engka pengalaman, bukan berarti pertama. Mattau-taungenni iyaro massempajang lepper, tapi tiba-tiba pada saat itu dia lupa. Tokkongi menre. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bagaimana kalau ada seperti itu? Nah, yakko engka makkoro idi makmungnge tennani bawang. Jangan kita mengatakan subhanallah. Aga tosi. Aja to gora. Nah, tapi kalau misalnya ada orang seperti itu, engka makmum, na pada takkalupa je imangnge, tappa makkedaki, makkeda makmum, "Subhanallah," idi imangnge jangan lagi kembali bertakbir. Ajana. Nasaba mabbismillah ni. Tamani surah Al-Fatihah. Sehingga ada ulama mengatakan, yakko engka tau furani mabbismillah atau nabacani surah Al-Fatihah, kemudian kembali bertakbir, maka iyaro sempajanna batal seketika. Nah, batal ina sesempajanna ko makkoro. Jadi, lanjut saja, lanjut saja. Ya, itu. Jadi, iyaro takabbere. Kemudian selanjutnya, yakko engka jamaah terlambat tama, terlambat ilo massempajang, labe mani tellu takabbere'na imangnge nappa tama. Pole kapang dare'na. Engka sollo perlu maddare. Jadi, ya. Jadi, lambai kasi, lambai lettu. Labe mani tellu takabbere'na imangnge nappa tama. Nah, bagaimana kalau seperti itu? Jadi begini, siagi-siagi naratte takabbere'na imangnge, gangka tona sikoro, sikotona ro. Yakko eppa mi nalolongeng, eppa tona. Siapa ka ko tellu labe berarti eppa mani? Eppa na. Aja tosi na mabbacani Fatihah imangnge, siapa aja mattakabbere alena? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Napaggenna fitu. Mabbala. Dan biasa banyak seperti itu, Pak. Biasa mega makkoro ya. Mabbacani Fatihah imangnge, depa napaja alena mattakabbere. Nasaba napaggennai. Padahal hadirin hadirat, yakko selesaini takabbere'na imangnge, selesai toni. Ya, yangkalingani ero bacana imatta. Makanya kalau misalnya de to melo salah jumlah, ya ikuti saja imam. Ikuti saja imam. Iya napaja imatta mattakabbere, paja toni. Ya. Karo aman ni. Ya. Tapi narekko meloki ritu rekengi, wedding muto. Ya, carata maddekeng, biasa ipattuju ko matatta, dacculitta, ko ingetta, ko, ya. Ka dua mata, ka dua. Dua telinga berarti empat. Dua lubang hidung, enam. Kemudian mulut satu, tujuh. Ha, karo ko meloki teknik narekeng maddekeng supaya de nasala. Apa ko iya ipake? Cappu matu iya. Makkoki tu mattakabbere. Pekkoni. Ya. Artinya, ya. Japo ko ireke kada, oh, mata kanan satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. De naga yakkatenni. Paiko iye. Allahu Akbar. Menre sido. Gangkanna makkoni mata terakhir. Jadi itu ya, itu teknik saja. Nah, kecuali ko makkeda de, apa ya wingerang metto. Ndak apa-apa kita tidak gunakan itu. Ya, itu. Jadi itu takbir. Jadi iyaro makkoro takabbir aja na to marukka. Yakko takko engka ritu takkalupa. Jangan juga kita mengatakan, "Ih, de nassa sempajang lepperta sama, takkalupa imang." Ya, tidak sampai membatalkan, ya. Tidak sampai. Nah, kemudian, yakko iyaro massempajang lepperki itu paling afdal dilaksanakan secara berjamaah. Nah, dilaksanakan secara berjamaah. Tapi narekko engka tau de' nasempa lo masiji'e, atau mungkin terhalang tidak bisa ke masjid, makkeda iyatu sempajang allepperengnge wedding mutoi fogau ri wongkana alaleta. Jadi bisa itu kita sholat Id di rumahta, di bolata, sendiri-sendiri. Ya, ku misalnya de' to sempat lo masiji, magi malasaki atau de' metto na yulle lo masiji e, atau mungkin engka anakta de' nacoco i paccinrola lo masiji e, nasaba yakko, ai, ko bawa anakku iye, seddi masiji matu nagaru. Aja natabawai, saba mega naganggu matu. Tonroni ko bolata, okkoni bolata iyaro bangsana kasi terhalang ero, okkoni bolata massempajang. Nah, pakkutanana, bagaimana khutbahnya? Iyaro katobbae ko allepperengngi sunna'mi hukumna. Jadi, yamo de' nakkatobba, jaji toni. Nah, tapi bagi orang yang sehat, itu harus dia mengikuti seluruh rangkaian sholat hari raya itu. Sempajanna, katobbana paimeng. Meskipun sunnah, nasaba penting, hadirin yang saya muliakan, dihadiri. Jangankan kita ini yang sehat atau yang bisa sholat, sedangkan makkunrai de'e nawedding massempajang, itu diperintahkan oleh Rasulullah untuk hadir di dekatnya orang-orang yang sementara sholat hari raya dan juga untuk mendengarkan khutbah. Coba bayangkan, Bapak Ibu. Sedangkan de' nawedding massempajang makkunraie, le suro ko Nabitta lo maddeppe koro onrong aleppereng, basani di ko mai, nasuro maddeppe ko masijie. Berarti penting. Sunnah hukumna, tapi penting. Iya. Nah, jadi onro pentingna iyaro riasengnge alleppereng, nasuro Nabitta makkunrai-kunrai. Makkunrai malolo, makkunrai lolo tengnga, makkunrai toa. Suro lo, eko dena, namu de' nawedding massempajang. Nah, aga napogau iyaro? Monro tudang-tudang koro, munrinna-munrinna ro tau massempajangnge. Nainappa ritu monro marengkalinga katobba. Iya. Jadi, sedangkan yang tidak boleh sholat disuruh, apalagi di tau massempajangnge. Jadi, aja tasalaiwi onroatta, yakko de'pa naselesai ritu makkatobba pakkatobbata. Meskipun sunnah, ya, meskipun sunnah hukumnya. Ya, jadi itu hal-hal saya kira penting untuk kita perhatikan narekko massempajang allepperekkie. Nah, jadi matu, yakko engka iyaro, insyaallah matu Bilal mappagguru, ya kita harus jelaskan orang. Jadi pannessai, pakanessai ro cara-carane papole sengnge sempajang alleppereng. Ya, karena rata-rata ero tauwe hanya berdasar makkeda makkoro biasa je tomatoatta rita. Makkoro biasa, tapi tidak pernah dia pelajari secara khusus itu bagaimana sesungguhnya cara-cara pelaksanaan sholat hari raya itu. Baik hari raya Idul Fitri, demikian juga hari raya Idul Adha. Nah, kemudian yakko alleppereng karoba itu disunnahkan ko puraki malleppe, gangka hari ke-13 Zulhijjah untuk selalu bertakbir tungke-tungke purata massempajang perlu lima wettu. Apakah berjamaki ko masiji'e, atau koki ri bolata massempajang, atau koki bola daretta massempajang, itu tetap disunnahkan untuk bertakbir tungke-tungke purata massempajang, nah, sampai sholat asar hari terakhir, maksud saya hari ke-13 Zulhijjah. Iyako mangaribini de'na tu mattakabbere, nasaba selesaini wettunna makkaroba. Ya, nasaba iyatu ko mattakabbereki sitongeng-tongenna tanra makkeda wettu-wettu weddingngi yonroi makkaroba. Gangkanna tu patangngesso ki tu mattakabbere, nasaba patangngesso tokki tu makkaroba iya. Hari ke-10, 11, 12, dan 13. Nah, cuma yang paling afdal itu sesungguhnya hari raya, pada hari raya itu. Tapi yakko de' nasidapi paggere, ya, baja pi sisa. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Nah, jadi itu. Sementara kalau Idul Fitri, de'na to mattakabbere ko purani malleppe. Tapi ini baru-baru, yang lalu ini, saya dapat itu beberapa masjid, wae, mattakabbere i loworo. Tania pato sibali, menre anuna, menre suarana. Iya. Saya katakan sebenarnya itu kalau Idul Fitri, de'na tu mattakabbere, saba' de'to ga karobai munrinna. Magami na tu mattakabbere ko Idul Adha, karena itu tadi syiarnya ibadah kurban itu. Apa kita mattakabbere ki? Nah, kare. Baik orane maupun makkunrai. Jadi mutu idi makkunrai mattakabbere to ya. Ya, anak-anak tomatoa mattakabbere. Nah, kemudian seterusnya kita masuk pada persoalan kurban. Iyaro ko meloki makkaroba, mappamula matu tama 1 Zulhijjah, isunnakengngi tauwe de nattappe wilua bulu-bulu kanuku. Ya. Jadi ko meloki makkaroba, sikanja-kanjana ko tamani 1 Zulhijjah, tanggal 1 Zulhijjah, ajana tu mattappe kanuku, mattappe wilua, mattappe kumis, janggo dan sebagainya. Gangka purana ritu igere karobata. Nah, gangka purana igere karobata. Nah, jadi ko sebelum tama Zulhijjah, anu memang ni. Paccingi memang jolo ya. Apa 10 to essona. 10 essona de to mattappe wilua, de to mattappe kumis. Ya. Tapi narekko misalnya kebetulan liwa ni reppata, wah, de'pa je na malleppe tau na makani lampe, alena na mariolo minung kopi. Iya. Iya, iya. Na tappa-tappa ni cedde. De to na marigaga, ti bettuanna de to nakkasola kura appalanna ro karobae ko itappai. Apalagi ko mareppani, aga ni gaukengngi. Kan sunna mo. Sunna mo, ye. Artinya tidak sampai menghilangkan pahala kurban itu, tidak ji. Kemudian hadirin yang saya muliakan, iyaro karobae, sikanja-kanjana aja yakko engka mo wedding, engka mo wedding minimal engka ceddi pole koro lise, tasseddi bola makkaroba lalenna tassitaungnge. Yakko de yulle pattungke-tungke ero keluargata makkaroba, minimal engka ceddi makkaroba lalenna ro tasseddie bola. Nasaba magi, yakko engka na seddi ko tu makkaroba lalenna seddi bola, maka sininna ro lise bolana lolongenni appalang. Nah, siaga appaleng lolongeng ko makkarobaki? Makkeda Nabitta, "Al-udhiyatu li sahibiha bi kulli sya'ratin hasanah." Iyatu karobae nafunnai to makkarobae appalangi siaga, bi kulli sya'ratin hasanah, tungke-tungke tassilampa bulu-bulunna ero karobata, iwale seddi deceng, satu kebaikan 10 pahalanya. Kira-kira engka naga tau, tau aga senna idi ko? Lompo pura rekengngi bulunna sapingnge? Asai de pagaga. Iya. Magi na de gaga mulle rekengngi onro egana. Berarti hadirin yang saya muliakan, pahala kurban itu sangat-sangat banyak. Dena banyak, sangat banyak. Sangat banyak. Nasaba de yulle rekengngi. Ampe tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam liwa cai'na narekko engka tau masagena makkaroba, na de namelo makkaroba. Nacacca ladde Nabitta yakko engka tau sitongeng-tongenna wedding makkaroba tapi cia makkaroba. Niga ladde napikkiriki, yakko iyaro makkaroba maka ega bicaranna. Manu, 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 sebenre manu, masole aga, maega tu alasanna iya. Sampai de nakkaroba. Makkeda Nabitta, "Mau wajada sa'atan li ayyudahhiya." Siapa yang punya kemampuan untuk berkurban, falam yudahhi, tapi de nakkaroba. Makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana," aja lalo musuro maddeppe iyaro to makkoro ku masiji. Aja musuro maddeppe, suro madde. Wah, bahaya Nabitta iye, Nabitta iye makkeda. Aja musuro maddeppe. Aja marimbu rasa. Engka tau masagena cia makkaroba ya. Onro ladde'na ero nassuroang Nabitta iseng karoba nasaba luar biasa appalanna. Naseng de je yullei di makkarobae masoli waja. Hadirin saya muliakan, memang masoli yakko meloki pappada-pada bateta makkaroba to sogie. Magi na disappa-sappa ero masempo-sempoe. Misalnya engka sapi birang, sempo-sempo. Iyanaro birangnge. Weddingga ifake makkaroba ko birang? Bisa, hadirin saya muliakan, bisa. De' namarigaga. Wedding. Komba di? Oh, komba di kumai. Iya, betina. Yakko sira birang nasengngi, iya. Idi komba. Berarti pada ko Maros. Di Maros juga komba. Ya, pada-pada, pada. Iya. Ya. Jadi, wedding iyatu ifake sama dengan akikah. Iyatu akikah wedding meto bembe, bembe komba. Iya, marigaga. Yang penting sokku lanro alena, yang kedua genne umuru'na. Iyamiro pentingnge. Siaga umuru'na ko bembe? 2 taung. 2 taung umuru'na. Jaji ko meloki melli bembe, tanai pabbalu bembe, sia taung umuru'na bembeta. Soa, de' wisseng naseng. Welli tommi. Jadi itu penting. Amu maraja bembe'e, amu maraja sapie, yakko de' nagenna 2 taung, de' nassa ifake makkaroba, de' nassa ifake makkakika. Tapi mu biccumi, biccu, bembe biccu. Tapi 5 taung umurna. Berarti, iye, jadi sarana, sokku lanro alena, artinya sokku lanro alena de nakeppang, de naliwa dokona, de nabuta matanna, de pettu ikko'na, de natallao dacculinna sisa. Itu sokku asenna ko makkoro iye. Nah, kemudian genna 2 taung, 2 taung umuruna. Bahkan kalau masuk tahun ketiga itu paling bagus. Jadi, ero ko to lo sappa sapi misalna atau bembe, harus itu diteliti, paressa ero maga mo sokku, moga de toga na salah-salang, ya. Nah, itu penting, ya. Nah, jadi hadirin yang saya muliakan. Nah, kemudian, yakko sapi, 7 taung wedding tama. Ya, 7 taung. Yakko de yulle sapi loppoe, sapi biccu-biccu enna. Yang penting genna mo 2 taung umuruna. Seandainya engka kutu sapi 3 juta setengah linna nagenna mo umuruna, iyanaro ta 500, ta sebbu. Seandainya, ya, ya, artinya to sapa iyaro. Asaba yakko yamanaro ta 3 juta yakka majara atau ta 4 juta seddi tau, kan kita tidak semua sama kemampuatta, tidak semua sama. Isappani ri di maria-riawaero, bara makkaroba tokki. Iye. Ya, sapa-sapa ni biccu-biccu, yang penting genna umuruna. Ya. Ya. Supaya wedding tokki makkaroba iye. Jadi bangsanya ero pangurusu'e, panitia kurba itu bagusnya itu napangka-pangkai. Engka 3 juta seddi tau, engka misalnya 2 juta setengah seddi tau misalnya, atau engka 2 juta seddi tau. Nah, bagusnya begitu. Apa ku iparate makkeda 4 juta setengah seddi tau? Ah, marenna maneng ni nata. De' naga, mai de' nakkaro masa, de' naddapi kasi. Matanre ladde. Esso-essoi lagi makkarenjing. Begitu. Ya. Jadi, atau engka bembe'ta sendiri, ya, naro tagere. Artinya di paraker bembe, genne 2 taung umuruna, tapakeni makkaroba, ya. Supaya kita mendapatkan pahala yang sangat banyak. De'na banyak, tapi sangat banyak. Ya. Nah, jadi wedding mo sapi komba, wedding mo to bembe komba. Ya. Cuma yakko makkutanaki makkeda kega malebbi. Tentu malebbi yakko lai nasaba mega daginna. Itu. Yang kedua, magi na malebbi yakko lai, napuji maneng tauwe. Iya ko nisseng makkeda sapi komba nagere iyanu ai. Nasajani iya wala. Iya. Camani tama ko tigaro. Kan begitu, ya. Nah. Jadi wedding ifake aro. Naseppikoni yakko engka ana'na ilaleng. Sapi komba engka ana'na. Iyaro ana'na ro narekko engka olokolo igere, iyako fura igere indo'na, iyukkai, ibukkai ritu wettanna babuana iyaro sapie, iyako mate iyaro ana'na, saccinrolangi gere'na indo'na. Berarti assai anre, boleh dimakan. De'na matedde iyaro bukunna ro. Mero-mero. Tapi bisa nih, tapi narekko yukkai wettanna iyaro babuana iyaro, kemudian tuo, iyako meloki manre harus paigere topa iyaro ana'na. Ko pale meloki manre. Ya. Nasaba de'pa nasiaccinrola gere'na indo'na, nasaba tuo mupi. Nah, iyami ko mate memenni, ibukka mate, berarti itu sudah mengikut pada sembelihan induknya. Nah, karo ya. Nah, sininna to malebbi ke hadis. Kemudian yakko bembe seddi mi tau, seddi bembe seddi tau. Yakko sapi pitu tau sibawa onta. Pada mututu ko akikah. Yakko sapi tapake makikah, wedding tu pitu ana'ta tama. Lolong idi. Ko de'pa to purai yakikah. Bici mani bawa paggere, makkeda tama tokka tu ko tu. Nasaba makkepae, kira-kira idi kan de' narisseng makkeda puraki garo nakikah tomatoatta riolo. Jadi perlu iyaro ipikkiriki. Nasaba iya riolo ai jarang ka to makikah, munri-munri mani nangka iya to isi akikah iya. Paling manu mi geresaki biasa rumai. Na de'pa natama akikah iya. Jadi de' tu namarigaga yakko engka ana'ta makkunrai misalna, seddi bembe'na untuk makkunrai ro ana'ta, patama toni aleta. Makanja ko tellu bembe yelli. Mana mega ladda? Iya, iya tu dua itu. Wedding ga yakikah aleta ko matoani? Wedding. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alena muto makikah alena. Iya itu. Hadirin, hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro narekko purani malleppe tauwe, okkoniro wettunna ipammulai maggere karoba tauwe. Yang paling bagus menyembelih iyaro gere'i adalah engkai tama asenna. Itu yang paling bagus. Engkai tama koro asenna, makkaroba. Iyaro kaminang makanja maggere. Yakko maccai. Ya pokoknya itu mabiasa, ya bisa diwakilkan ke orang lain. Ya. Nah. Makkeda pekkoni narekko makkunrai maneng koro seddi kelompok. Wedding muto maggere makkunrai. Jadi, iyatu idi tu makkunrai taebe, Ibu? Oh, Ibu. Wedding motokki tu maggere idi makkunrai. Wedding ga maggere sapi, wedding. Itu bale mugere. Bisa hadirin saya muliakan, cuma magami natuli yabbakkelekeng ko uranewe, nasaba iya ri makkunraie halus perasaan kita itu. Jangan sampai nappai melo nagere sapie, mariolopi marenna. Asoe engka ko daerah Lompo. Mariolopi marenna paggerena sapie. Makkunrai. Ayapa ko urane mabette. Attahang itu di perasatte di uranewe. Nah, apa itu suli urane suro maggere iye. Iye. Jadi, iye ko engka tau makkunrai maggere bembe, de marigaga. De marigaga. Melo maggere sapi bisa, ndak apa-apa. Iye. Nah, jadi hadirin saya muliakan itu bisa. Kemudian, yakko degaga mabiasa maggere ko lalenna seddi kelompok, bisa diwakilkan ke orang lain yang dianggap berpengalaman. Ya, maggere. Iyaro perlu pakanjaki bateta maggere, kemudian alat yang digunakan. Kalau sabiwi, saksikan, karena Nabi itu memerintahkan orang untuk menyaksikan kurbannya itu disembelih. Ya, jadi loki koro hadir, ya. Ya, loki mitai. Nah, Iyako furani gere hadirin hadirat, engkana tu petugas. Petugas lope iyaro. Aga istilahta idi ko mai mallope muto? Mallope muto, ya. Nah. Iyaro fallope'e, de' tu nawedding iyare gaji pole koro karobae. Amu uli'na, amu bilulanna de' tu nawedding. Jadi pikkuni pale. Jadi iyako engka gaji melo iyareng iyaro pallope'e, ipassadiangeng memeng toni ampelo'na. Aja na pole koro daginna ro matu karobata ipake mappagaji, de' nawedding. Nasaba termasuk asenna ibalu iyaro karobata. Kapan kita menjual kurban, daging kurban kita itu, makkeda, de'gaga appalang ilolongeng. Habis pahalanya. Makkeda Nabitta, "Man ba'a jildata udhiyati fala udhiyata lahu," nigi-nigi balui olina karobana. Coba bayangkan, olina bawang, yakko ibalu iyaro olina karobata, makkeda Nabitta, de'ga appala karobana lolongeng. Jadi, na dibalu tu. Yassidekkangmi. Tapi narekko meloki parengngi iyaro pallofe'e olina sebagai passidekka, de'na marigaga. Tapi bukan gaji. Iye, iyare bawammi. Tabe, kai passidekkana, idi nareng, bilulanna, passidekkana pakkarobai. Boleh. Tapi ko makkeda, engke, anu, sarota. De'na wedding. Iya, de'na wedding. Atau yareng koro sikilo, engka sarotai, mallofe, de'na wedding. Nasaba de'na wedding fancaji gaji pole koro karobata, nasaba termasuk ibalu. Na iyatu daging karoba di sisi-sisi na wedding balu, iya. Tapi yang tidak boleh menjual adalah iyaro tau makkarobae. Nah, ini penting. Jadi, iyaro de' nawedding mabbalu, iyaro tau makkarobae. Tapi narekko tau mattarimami daging karoba, yaremmi daging karoba, itu bisa dia jual. Makanya itu magi nisunnakengngi karobai yabbere rigaungkana, mamata, supaya ro matu tau yarengngero, tau mattarimae, tergantung mani bawa aga melo nagaukengngi. Melo nanre jaji, melo nabalu wedding. Wedding, jadi wedding nabalu, misalnya engka tau lompo lolongeng passidekka dai karoba 90 kilo. Mai seddi tu sapi. Wedding jaji nasaba iyaro macenning maneng tepparengngi. Nasaba engka tu tau hadirin samunaka macenning metto atinna tepparengngi. Asal aja ni mariro, maegani to de, melo toka parengngi. Iya, 90 kilo sipulung. De namarigaga nabalu iyaro, nasaba tania to alena makkaroba. Wedding nabalu, nappa nangelliang boka. Iya. Atau nangelliang pulsa, wedding moto. Ya. Jadi yang tidak boleh menjual adalah yang berkurban. Nah, iyaro yarengnge daging karoba. Nah, kemudian narekko purani lofe, purani bage-bage iyaro, disunnahkan disedekahkan. Nah, iyaro idi tau makkarobae, aja naliwengi sepertiga yala pole koro karobata. Jadi misalnya 9 kilo pembagiatta, 3 kilo yala, 6 kilo yassidekkang. Tapi ko meloki makanja, sikilo na yala, sininna lebbinna ero, yassidekkang manengngi. Itu yang paling bagus. Aja natabbale, 6 kilo nala. 3 kilo nassidekkang. Aja bana makkaroba. Nasaba iyaro karobae tujuanna untuk bersedekah. Cuma iyatu daging karobae ibage tellu ye. Bagian pertama yanre. Yala barakkai. Bagian kedua sedekah. Iyanaro sedekah ko tau. Yang ketiga hadiah. Aga bedana sedekah dan hadiah? Iyako sedekah kepada orang-orang yang mungkin memang layak untuk diberi karena ekonominya, ya, lemah. Kalau hadiah adalah diberikan kepada orang-orang kaya. Jadi, itu daging karobae wedding moto tu iyareng tau sogie. Musogi. Terutama narekko engka tau sogi de' nakkaroba. Arengngi? Areng 10 kilo. Bara makkeda, "Wah, de' nacoco iye. Toppai meng iya makkaroba tona." Nah, bisa. Jadi, langsung bertanya, Ustaz. Ya, bisa. Bisa. Tadi, Ustaz, misalnya masalah pembagian yang itu kelompok di bawah. Misalnya 80 kilo lagi, siaga ni lagi. Ada pembagian siti kira makkaroba. Ya, dibagi tujuh saja. Dibagi pitu iyaro. Ya, jadi, katakanlah misal begini, katakanlah 70 kilo lah, makanja rekenna. Nah, 10 kilo. Satu orang 10 kilo. Nah, bagi pitu ye. Nah, itu kalau semuanya mau mengambil dagingnya, daging kurbanna. Yakko tapi engka misalnya kelompok keda jabanna, ya, anunna nako tu sikire na tarenga untuk wale barakka, lebih nero disedekahkan semuanya. Iyami nibagi pitu, yakko pada melo nala karobana tauwe, alena topa melo bagiangngi. Tapi narekko makkeda iyaro seddi kelompok jabanna, areni panitia kelolai. De' namarigaga. De' namarigaga. Ya. Aja nibagi pitu. Artinya ciceng mani iyaro, ya, iya, ibagi-bagi ni. Ya, tassikilo misalnya atau siaga kilo, seddi kantong-kantong, ya. Ya, tapi engka to tu tau, alena topa melo massidekkangngi. Nah, iyaro to iyaro. Ndak boleh dipaksakan orang. Ya. Apa biasa to engka tau kasi, engka to siajinna melo nareng. Nah, bisa juga begitu. Iya. Jadi, nah, kemudian seterusnya engka cedde persoalan tujunna iye karobae, terutama, sesena to mate. Ya. Weddiga makkaroba to mate? Nah. Jadi ada orang pernah bertanya, "Ustaz, dega rena wedding makkaroba to mate?" Saya katakan, "Betul itu. Cocok ya tu. De mento gaga to mate makkaroba." Ikarobaimi. De' atu tau lompo mate motopi makkaroba. De' gaga ye, tapi ikarobaimi. Pertanyaannya adalah, engka ga dasarna? Wedding ga yakkarobang? Jadi Nabi itu begini. Yaitu Nabitta, dahha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kabsyaini amlahaini. Dalam satu tahun itu Nabitta dua domba, dua biri-biri, wedding makkeda dua bembe nakkaroba tungke taung. Seddi bembe untuk Nabitta siba sininna keluargana, yang kedua itu untuk seluruh umatnya. Na iyaro Nabitta, umma'na Nabitta, megani mate. Megani mate umma' Nabitta. Tapi Nabi tidak mengatakan, "Ini adalah untuk umatku yang masih hidup." De' nakkeda Nabitta makkubaro. Makkedami, "Ini yang satu untuk umatku secara keseluruhan." Berarti umma'na tuwoe, termasuk makkotoro, matena. Dan kemudian menurut ulama kita, Hanafi, Maliki, Hambali itu sah dan sampai pahalanya kurban itu kepada orang yang sudah meninggal dunia itu. Ya. Ya. Jadi wedding iyatu ikarobai to mate. Tapi begini, aja na to mateta jolo ikarobai, na idi de'pa tu pura makkaroba. Ipaddiolo-yolo idi aleta to tuwoe. Yakko engka masagena nappa yakkaroba toni, ye, to mate. Pabbiasa engka iyaro, to mate maneng mi napatama. De'gaga tama to tuwo. Jadi, iponro yolo jolo aleta, idi jolo to tuwoe makkaroba, nappa to mate. Nah, akkoro iye. Nah. Ya. Ada persoalan? Ya. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan saya begini, Pak. Masalah sapi kan tujuh orang. Ya. Atau kambing satu orang. Satu orang. Tapi apakah boleh ketika misalnya kita ini di masyarakat kelompok E, Iya tona misalnya 20 ta sebbu, 50 ta sebbu, na tujuh siti sapi satu kampung. Apakah boleh untuk dijadikan hewan kurban? Oh ya, marrombongan ya. Ya, memang ini sering dipertanyakan. Biasa juga ada anak sekolah begitu. Sininna siswana makkamaja maneng. Jadi saya biasa katakan begini, weddissa makkoro, tapi ceddinna toi patama senna. Misalnya bembe, bembe melo nelli. Sininna ero kelas 3 misalnya, makkamaja maneng. Nappa asenna guruna napatama. Bisa begitu. Bisa begitu. Iya. Apa iya ko tama maneng ro asenna ro siratu'e? Weh, mama. Sama juga misalnya sininna wargana Lompo. Tassiaga nawaja 50 sebbu. Wah, genna seddi sapi. Bisa, tapi pitu na tau ipatama. Maga, melo muki ka pitu na tau ipatama. Ya. Wedding? Yakko pitu na tau ipatama. Supaya torogi tu, de' dorogi. Tettaki lolong appala nasaba idi nassabari nakkaroba ero pitue. Berarti kita juga dapat bagian dari pahala kurban nasaba idi nassabari nakkaroba ero tau pitue. Cuma de'mi nawedding 100 aseng tama. Pitumi. Wedding mato kada, oh, yanu ye. Misalnya Pu Imam ceddi, kepala desa ceddi, ketua RT ceddi, misalnya, ya. Atau ada orang ditokohkan, nah, bisa saja begitu. Dan kita mendapat pahala, bagian pahala saba idi nassabari nakkaroba iyaro ya. Seperti itu ya. Jadi bisa saja, tapi pitu na tau ipatama asenna. Ya. Nah, kemudian, yakko sapi, weddiga tellumi tau, misalnya. Kan biasa makkoro ye. Tellumi tau seddi sapi. Woi, bisa. Malah biar satu orang bisa. Cuma mubazir yasenna nasaba wedding tama pitu tau, mana ceddimi. Jadi, yakko misalnya engka tau masagena melli sapi seddi, alena mi bawang tama koro, makkeda makanja napatama enneng bali bolana, untuk tama koro makkaroba. Tabe, silessureng, dampe-dampeki, melo ka patama setta untuk makkaroba okko sapikku. Apa laleku mina, na pitu tau wedding. Nah, kira-kira de'to tu kapang namacai bali bola yakko. Hah? Ipatama senna. Kecuali ko mangaru aja. Mangaru. Hah, manengka? Aja. De'to nassa. Nasaba macai. Ya. Ya. Iya. Tapi kira-kira ko idi ko mai engka patama setta mario-rio muki kapada, insyaallah seperti itu. Ada yang lain? Ya, ya, di belakang. Yang saya ingin tanyakan, tadi Pak Ustaz mengatakan dalam satu rumah itu misalnya ada istrinya tiga orang atau tiga orang atau empat orang, biasanya dua orang. Kalau salah satunya ada yang berkurban, semua isi rumah itu mendapat pahalanya. Ya. Yang saya ingin tanyakan, Pak Ustaz, kalau misalnya yang namanya masuk di kurban itu, sebaiknya apakah kepala keluarganya atau ibunya? Ya, baik. Jadi ada yang dulu juga ada yang bertanya bahwa degare nawedding yakko bainena ipatama. Naseng de natama, de nalolong appalang lakkainna. Jadi harusnya naseng tuli lakkainna tama senna. Tapi saya katakan, pekkone ko dega lakkainna tauwe? Misalnya janda nih, niga ni patama. Nah, jadi begini. Kaiyaro doi e pole mutokko bapakna. Ya, pole mutokko bapak e, Nakkaroba ero benena, berarti suami juga dapat. Meskipun yang masuk namanya adalah istri. Nasaba iyaro pakkamajana, pakkamaja karobae pole mutoi okko bapae. Lakkainna muto parengi dui nakkaroba. Berarti, wah, iya mero bawang. Jadi, saya lihat itu kalau di dalam kitab Tanwirul Qulub itu, de'to ita koro napannessai makkeda ambo'e pa. De'to ita napannessai koro iye. Tapi ada memang pendapat bahwa seharusnya pemimpin keluarga. Tapi ada juga mengatakan tidak langsung menyebut seperti itu, berarti bisa saja nama yang lain. Atau anakta sipatang misalnya, ya. Ya, tapi memang ada berpendapat bahwa sebaiknya kepala keluarga, nasaba yako kepala keluarga ini makkaroba, maka sininna iyaro lise bolana, ya, termasuk manenni lolong appalang karoba, seperti itu. Kemudian saya tambahkan, engka tu biasa karoba itella karoba tinja. Nazar, mattinjai. Makkeda, "E Fuang, iyako madising muka, wattinjakengngi makkaroba iye taungnge." Nah, itu harus wajib hukumna napapole ero, tapi iyaro karobana de nawedding nanre. Haram hukumna nanre. Harus disedekahkan semuanya. Ye, de nawedding menre ko bolana. Ya. Nah, jadi iyaro ko karoba tinja. Iyapo ko karoba biasa justru tetap disunnahkan untuk manre iyaro pole koro daging karobata ro. Ya, disunnahkan yanre sebagai, ya, jalan untuk mendapatkan keberkahan dari kurban itu. Ya. Baik, yako de tona gaga, sekira karena sudah masuk waktu, terima kasih banyak Bapak Ibu perhatiannya, dan mudah-mudahan kita semua diberi, ya, harta, engka waramparang masagena, sehingga insya Allah kita semua bisa berkurban, insya Allah. Sekira demikian, dan mari kita berdoa. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman. Amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.